matekwana kari mudira besa nyimuro ya Mutsho ya matekwana ana musi matekwana ana uko ubonera makore otipao ya doba hapu ya pera iko perekezo hapu nanga mimuya inia kubutsura ngabo hari ukobera shango hone aiwa ahuna mbure ino kubikwa matekwana ana kari mudira besa machero hone litocha limanga chibumbe ote Mutsho chabesa nyimuro ya Mutsho ya machero kutoba hapu rabonera makore kala otiba unakona zia zipesenti za fura tiza mbure nanga kadina ya doba hapu ya perekezo nga mimuya kila iko butsura ngabo hari pala penera shango ya bupado ngazo machero lichichari ko batsibuzo kabajire njere mvura ina dochiko perekezo nga matumbi chikubikwa pala aiwa kwamba zazwino napano bunila Gauteng aiwa no debana makore otipao karimbodili mona rirabere sedimere ya Mutsho ya machero musitrasa matikana musingeno droboni ya Johannesburg korabera Mutsho abudibukuma Pretoria zidokonya zashika pala ka 22 asina Springs na hone rukobona Mutsho abudibukuma ferna kheng na hone aiwa rukobona Mutsho abudibukuma matekwana ano karimbodisa hayani rabe sevundula Limpopo na hone rukobona Mutsho pala pulukwani mukopani atina pala bila zida gonya zi temperatures atsuka ka 31 musoro sapala palale atina hana pala tabazi musoro chigonya richa pala musina giyani na hone na toyando aiwa rikobona Mutsho abudibukuma matekwana ana karimbodi ya vunduni la Mpumalanga une na hone rakobona basongo hangwa una makore otibao matekwana na musi Mbombela Lidenburg atina pala skukuza na hone rikobona Mutsho abudibukuma matekwana na musi atina zi temperatures dogonya pala standard 10 machoro chicha sasuka pala ka 19 sekwinda hone di 21 atina musoro cha vunduni la KwaZulu Natal matekwana ano rikobona Mutsho otibao basongo hangwa na hone robona na makore otibao pezi har rikobona Mutsho abudibukuma pala ulundi atina na pala Friday Ladysmith zidogonya zi temperature sasuka pala ka 23 musoro chilabla sana kamango mavundo aiwa rikobona Mutsho abudibukuma pala Eastern Cape santo rikobona pala Tonse na pala Makanda zifasi bukuma zi temperature pala droboni pala Wilmo atina pala Somerset East musoro chilabla pala Gqeberha hone aiwa zidogonya zi temperature machero lichicha karimbodi ya Western Cape ne na hone rikobona Mutsho abudibukuma pala Langsberg na pala Riversdale Muscle Base dogonya zasuka pala ka 20 Beaufort West na hone ndi Mutsho abudibukuma Debura Hakapa matekwana na musi temperature zifasi pala Calvania Sutherland na hone aiwa ukobona runa rupepo nyana DR atina Kurumans dogonya zasuka pala ka 28 machero lichicha Free State karibone Mutsho abudibukuma pala Bothaville atina abapumbi ba Mutsho bari matekwana na musi ngakadrotorera bukuma pala Bloemfontein na pala Vicksburg Bethlehem hone aiwa matekwana na musi zifasi pezi ya dogonya zasuka pala ka 22 musi richa vunduni la Northwest chibra pala Rustenburg na hone rikobona Mutsho abudibukuma machero samsi temperature dogonya zasuka pala ka 26 musi charbesa hapo na pala Bloemhof na hone rikobona Mutsho abudibukuma matekwana ano sangu na pala Tosca na pala Vryburg Helino ndi komba kabe matekwana bote